Vía Matris es el camino que recorrió María de regreso, desde el Santo Sepulcro hasta su casa. Es un camino en el que recuerda y revive el Vía Crucis, el camino de la cruz. Por lo tanto, lo rezamos acompañando a la Madre Dolorosa de vuelta a su hogar. Queremos unirnos con todos nuestros hermanos y hermanas que sufren las consecuencias de la pandemia del coronavirus que azota a la humanidad. Queremos colocar en las manos maternales de María a todos los enfermos que se han contagiado, a sus familiares, a los médicos y a las enfermeras que lo cuidan. De manera especial, queremos pedir por aquellos que han muerto, que Dios Padre misericordioso los tenga en su reino. También queremos pedirte por esta violencia, Señora, que por tu intercesión esto ya pare. Madre Santísima, déjanos seguir contigo desde el sepulcro al cenáculo, el camino doloroso de tu soledad y llanto. Acompañamos, Madre nuestra, tu corazón atravesado por una espada, tal como te lo anunció el anciano Simeón en el templo de Jerusalén. Madre Santa, queremos acompañar el diálogo interno con tu Hijo, bien amado, muerto a los ojos del mundo y para ti descansando. De tu voz aprendemos la fe, la esperanza, el cántico triunfal del amor renacido tras las tinieblas del sábado. 14ª estación. María deja muerto en el sepulcro a su Hijo Jesús. Detrás de la losa queda tu corazón destrozado, semilla de amor eterno, dormido y siempre velando. Y tú repites, cómo me duele dejarte. Te quisiera en mi regazo y estar contigo en tu sueño, que mi ansiedad hace largo. Sé que pronto te veré glorioso, resucitado, y mi fe es el arco iris en la lluvia de mi llanto. Para aquellos, hijo mío, que el dolor embarcaron, tu sepulcro sea la estrella que los lleve al puerto salvos. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Salva nuestra patria y conserva nuestra fe. 13ª estación. María recuerda cómo Jesús es bajado de la cruz y entregado a ella. María recuerda, aquí estuviste, hijo mío, como la flor de su tallo, flor deshojada, sangrienta en el dolor de mis brazos. Aquí cubrieron de mirra recuerdos de los magos, la púrpura de tus llagas, llagas que en mí se han quedado. Fina sábana de nieve veló tu cuerpo adorado, y tu faz mi sol, mi espejo se ocultó tras un sudario. Benditos los que adivinan, tras la llaga del hermano, en estos momentos difíciles, tu divino rostro, vivo que espera amor y cuidado. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús, madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Salva nuestra patria y conserva nuestra fe. 12ª estación. María junto a Jesús cuando muere en la cruz. Madre María, ¿cuántas imágenes vienen a tu mente? Aquí, junto a la cruz. Aquí el grito. Todo está consumado. La tiniebla, el terremoto, y la lanza perforando tu corazón y mi pecho con el mismo hierro insano.
aquí me entregaste al discípulo, como hijo pequeñito, nacido de sangre y llanto. Hijo, tan distinto a ti, pero en mi carne, tu hermano. Que las penas de sus cruces no olviden que soy su madre y que los acompaño en sus momentos de dolor, enfermedad, angustia y miedo. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Décima primera estación. Madre viste a Jesús clavado en la cruz. Sobre la roca tendieron la cruz para clavarlo. Tú les rogabas, por Dios, no lastimen sus manos. Y ya estaban duras y frías. Ellas, que hicieron milagros y tantas veces con amor de hijo, te acariciaron. Manos y pies de nuestro Dios heridas, manos y pies de tu niño, por obediencia entregados, que si dejaron la cruz, es por ir apresurados a quitarte a la humanidad de sus miserias los clavos. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Décima estación. Madre nuestra, contemplas a Jesús despojado de sus vestiduras. Sobre una piedra a los dados, los soldados se jugaron la blanca túnica por nuestros desvelos tejida, de lino que tus amores de madre hicieron, quedaron con su sangre lumbre de azotes teñida. Lo viste desnudo, inocente, mientras la turba reía, la total entrega a Dios por la humanidad caída. Quedó al descubierto el pecado del mundo en carne viva, de tu Hijo el Cordero de Dios. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús, madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Novena estación. Tu Hijo Jesús cae por tercera vez. Madre, quisieras besar la tierra, porque al llegar al Calvario, también la besó tu niño al caer por tercera vez. Era tan dura la carga y tan cruel el populacho. Era llevar en los hombros el más terrible pecado. Y cayó de bruces. Tuviste sus divinos labios en un beso doloroso, de polvo y sangre manchados, polvo del hombre, miseria y sangre de Dios, juntando en ese ósculo de perdón el cielo y el mundo ingrato. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús, madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios. Octava estación. Madre, te uniste a las mujeres de Jerusalén que lloraban por tu Hijo Jesús. Y se fueron las mujeres que por tu Jesús
lloraron. Las calles huelen a miedo bajo el cielo encapotado. Y madre, tú recuerdas las palabras de tu hijo. Si en el leño verde el fuego rompió en pedazos, ¿qué será en el leño seco consumido por la plaga del pecado? ¿Mujeres que lloren? No. Faltan en el mundo llantos de hombres que reconozcan las voces que claudicaron hombres del mundo. Lloren mientras dura el Viernes Santo, para arrepentirse de tanto mal causado por su ceguera y cerrazón. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús Madre de los pecadores. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María de Guadalupe, salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Séptima estación. Madre, ve caer a Jesús por segunda vez. El crepúsculo se apaga y, en la callejuela angosta, como en conciencia culpable, se han dado cita las sombras. Aquí tropezó tu Hijo Jesús por segunda vez. La tierra probó el sabor de lo divino. El verdadero amor es insistente cuando en verdad se enamora y dos veces traicionado, una y otra vez perdonado. Te hizo, alzó a los caídos. Jesús probó sus derrotas. Te nombró refugio de los caídos y de los que lloran. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús Madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Séptima estación. Sexta estación. María recuerda cómo una mujer, la Verónica, enjuaga el rostro de Hijo Jesús. Madre nuestra, en esa tarde de llanto, en tu soledad más sola, es una luz de esperanza recordar a la Verónica, el rostro de Jesús, tu Hijo, que fue tu espejo, tu sol, se ocultaba en sombras de sangre, sudor, saliva, polvo y divina congoja. Una mujer como tú, valiente, rompió la tropa y enjuagó la faz amada con la nieve de su lienzo. Pintado en sangre quedó el rostro que enamora y que el llanto ya no borra. De igual manera, tú, madre, quisiste quedarte en la tilma de nuestro hermano Juan Diego para vernos protegidos en el pliegue de tu manto. Madre de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús Madre de los pecadores. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María de Guadalupe, salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Quinta estación. María agradece al Cirineo haber ayudado a su Hijo Jesús a llevar la cruz. María, Madre nuestra, ahora recuerdas a Simeón, el Cirineo, que detuvieron los soldados. Sudor y polvo traía como fruto de su trabajo en los campos. Tu Hijo Jesús era la semilla que muere y da fruto abundante. Y este hombre ayuda a su cansancio y al peso de su cruz. Simón recibió el madero.
Poquito a poco, el camino le floreció de entusiasmo, porque ir junto a tu Hijo, que cargaba con el sufrimiento de la humanidad, es hallar al fin la gloria. Es a Él y aligera nuestra carga y cansancio. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús Madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Cuarta estación. Te encuentras con Jesús que carga la cruz. Madre Santa, qué difícil era seguir de cerca a Jesús, unidos al dolor. Lejos en el cuerpo estábamos, pero tu amor maternal se atrevió entre el populacho y pudo mirar. Mirarte en los ojos de tu amado Hijo. Vives aún de esa mirada que retuvo el llanto por no doblar la agonía deshojada en tu regazo. Mirada firme de amor que selló el holocausto de dos corazones que nos escuchan siempre. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús Madre de los pecadores. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María de Guadalupe, salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Tercera estación. Jesús cae por primera vez. María, Madre nuestra, qué doloroso es recordar cómo la sangre de tu Hijo empezó a regresarse por las calles de Jerusalén, porque al salir del pretorio, muchos se atrevieron a empujarlo y cayó, varón de burlas y dolores, absolviendo a los culpables. Desde entonces la sangre derramada tiene otro sentido al caer en la tierra árida. El Señor la ha santificado. Los tropiezos que cargó son nuestras miserias y pecados, y nos enseñó a cargar nuestra cruz de caída de cada día y seguirlo. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús Madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Segunda estación. Madre, estuviste presente cuando cargaron a Jesús con la cruz. Madre Santísima, sobre los hombros de tu Hijo Jesús pusieron el leño de la victoria. Él, carpintero, sabía de maderas olorosas y la levantó triunfante. En esta vía dolorosa, la cruz se clavó por siempre en tu corazón, muy honda. La cruz de Jesús y la cruz de la humanidad. Divina cruz redentora, ligero yugo amoroso, puente que lleva la gloria. Ayúdanos, Madre, a vivir así el peso de nuestra cruz de cada día. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús Madre de los pecadores. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Primera estación. María, a lo lejos miraste a tu Hijo Jesús ante Pilato. Anda suelto en la ciudad un silencioso homicida.
Tu Hijo pagó el rescate con su corona de espinas, y porque nada faltara, ofreció vida por vida. Pilato quiso lavar con agua su cobardía y su nombre para siempre. Se quedará como estigma de quien, por temor al mundo, al mismo Dios crucifica. Ahora, frente al pretorio, la plaza duerme vacía. Un agrio remordimiento en la conciencia es vigila. ¿Resucitará? Preguntan. Pero solo tú sufres tranquila, solo tú, tus compañeras, las dulces fieles Marías, quieren llevar al sepulcro el domingo aceite y mirra, mientras tú serás, Madre nuestra, en el mundo a oscuras, la sola luz encendida. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús, Madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Oración final. Madre, déjanos seguir contigo por el viacrucis de nuestra vida doliente. Sin tu amor más angustiosa, podemos ser los Pilatos, los Irineos, las Verónicas, los ladrones, los soldados, los fariseos, las llorosas mujeres, el populacho como las olas. Podremos ser Judas, Pedro. Tú sabes bien nuestras historias, mas eres dulce refugio. Madre de misericordia, déjanos seguir contigo fieles hoy y hasta la hora sorpresiva de la muerte. Amén, Madre dolorosa. Amén por esa alegría que ya te anuncia la aurora de la resurrección. Madre llena de dolores, acuérdate que en la cruz te nombró Jesús, Madre de los pecadores. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, salva nuestra patria y conserva nuestra fe. Oh Señora mía, oh Madre mía, yo me ofrezco enteramente a ti y en prueba de mi filial afecto te consagro en este día y para siempre mis ojos, mis oídos, mi lengua y mi corazón, en una palabra todo mi ser, ya que soy todo tuyo, oh Madre de bondad, guárdame, defiéndeme como cosa y posesión tuya. Amén. Dulce Madre, no te alejes, tu vista de mí no apartes. Ven conmigo a todas partes y solo nunca me dejes. Ya que me proteges tanto como verdadera Madre, cúbreme con tu manto y haz que me bendiga el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén.